Mga kasugbong, aton naman yana bibisitahon iton bungto han San Julian, nga kun diin aton magigin kahampang iton Acting Chief of Police, Police Captain Rodolfo B. Morada Jr., iton San Julian Municipal Police Station, para naton makaistorya ug makahimangraw parte hiton pasiordin hiton bungto han San Julian ug sugad man hiton sitwasyon politika ngan labi na gud yana nga tikapaso hiton panahon nga nada na kita hiton summer vacation. Inin pwede gihapon naton bisitahon iton mga igindadako nga mga tourist destination hiton bungto han San Julian. Ini iyo kay Bong Moscosa magiging kaupod niyo pira ka oras o pira ka minuto hiton aton natarundan nga Community in Action. Kasugbong ko an pulisya. Ha pagpadayon hiton aton programa dinhi hiton aton official Facebook ngan YouTube channel, Kasugbong han Estehano. Ug sugad man, para hiton aton mga avid listeners, 24 oras nga musikahan, balita, public affairs program ngan entertainment. Ayaw la niyo ngalimti pag-dial or pag-type hiton aton website, https://969fmcanapit.com. Ini kay Bong Moscosa, magiging kaupod niyo pira ka minuto para hiton aton programa nga Community in Action, Kasugbong ko an Pulisya. Maupay nga adlaw ha aton ngatanan. Maupay nga adlaw ha imo, inin kumusta iton pasiordin han bungto han San Julian? So, una-una, maupay nga adlaw ha aton ngatanan, an tigpagkita ini nga aton programa, Kasugbong han Estehanon, 969 FM Can-avid. Sir, iton pasiordin, sir, iton bungto han San Julian, kumusta ba? So, with parte naman iton aton peace and order situation dinhi hiton San Julian, generally peaceful. Peaceful naman po. Pero, bisan peaceful, may-ada gihapon namon mga crime prevention activities na ginhihimo para naton ma-maintain iton peace and order. Ano, una-una na dida, may-ada namon mga police assistance desk, ginbubutang mga matawo nga lugar. Tapos, may-ada namon ginka-conduct nga mobile patrol, especially hiton gab-i, para mag-maintain iton aton peace and order hiton San Julian. Okay, sir. Inin may-ada ba mga pwede bisitahon iton aton mga bisita, mga foreigner or local man nga sadang igdako hiton bungto hiton San Julian? Dinhi ha San Julian, may-ada kita na sinisiring nga Liliputan Beach Resort. Ano? So, ito hiya, ayon la iton proper iton San Julian. Maupay hiya, maupay hiya, malinis nga, ano, beach. Naatubang ini iton Pasipiko, ano? Naatubang Pasipiko. Pwede mag-enjoy it aton mga turista, bisan mga lokal, mga pumarigo dagat. Ini, sir, nga Liliputan na Beach Resort, may-ada ba kita nga didto mga naka-detain nga aton kapulisan para masiguro iton mga nabisita hini nga lugar iton ira seguridad? Sa Liliputan Beach Resort, may-ada namon didto gin-establish nga police assistance desk. May-ada kita pulis nga naka-duty didto nga i-purpose para madaupan kon may-ada mga concern pa kon mga nakadto nabisita, may-ada concern, pwede kamo dumaop ha amon police assistance desk nga gin-establish didto iton kuan, Liliputan Beach Resort. Balik kita ngadi, sir, iton bungto, ano. May-ada ba naton mga police assistance desk iton didto iton San Julian proper? Considering nga iton istasyon iton pulis iton San Julian, medyo distansyado iton bungto. Opo. May-ada gihapon kita ginbutang nga police assistance desk dida hiton haran hiton munisipyo. Magkatubang man hiton munisipyo an simbahan. Okay. Dida namon ginbutang namon police assistance desk kasi asset nakikita namon nga damo it mga tawo nga nakikita. So, dida namon, may-ada namon dida police assistance desk, pwede gihapon Daupon. Daupon. May koneksyon. So, diri na, pwede na diri masinganhi istasyon, didto na la. Kun pwede, mapabulid. Opo, pwede. Kun kuan, kun diri makaya didto, pwede gihapon kumadi ha amon opisina. I mean, may-ada naman kita, no, naka-ready nga tropa para pagbubulig adto iton, in kaso nanginginahanglan gud talaga hin police assistance. Yes po, kay may-ada man namon didto patrol car gihapon, iton namon PADS nga naka-establish didto, may-ada patrol car. Pwede sakay tikang ha amon kuan station. Okay, so, klaradong-klarado, no, mga kasumbong. Iton pamahayag iton aton acting chief of police iton bungto han San Julian, hi Police Captain Rodolfo B. Morada Jr., nga kun diin generally peaceful iton bungto iton San Julian. So, secured na secured kita kun mabisita kita nganhi, ngan labi na gud yana nga summer vacation, pwede gihapon kita magtampisaw, magpataghom didto Liliputan Beach Resort. May-ada gihapon kita didto mga kapulisan para mamintinar an kamingawan ngan seguridad kun aanhi kita hini nga bungto han San Julian. May-ada gihapon, diri na pwede, diri na kinahanglanon, ano, makanhi pa kita hiton istasyon, medyo hararayo, distansyado hin kaupay iton bungto hiton istasyon. May-ada gihapon mga police assistance desk nga adto mismo hiton bungto han San Julian. O, inin sugad ka aktibo iton aton kapulisan hiton bungto han San Julian, nga pangunguna naman ni Police Captain Rodolfo B. Morada Jr. Okay, inin pakli kita, no, nga di kita hiton mainit-init yana nga mga istoryahon hiton politika. Diretso kita, mga kasumbong, ha aton programa nga Kasumbong Ko an Pulisya, Community in Action. Inin pakiana naman naton hi Sir Morada hiton sitwasyon politika dinhi hiton bungto han San Julian. Sir, ha kabug-osan, kumusta iton political situation hiton bungto hiton San Julian? Sir, so far, iton parte naman iton election situation naton, nakikita na naton nga peaceful man gihapon hiya. Iton aton mga kandidato in kalmado man, waray man mga violent incident nga nahinabo. So, yun, sana ma-maintain naton it sugad nga, kuan, sitwasyon. Mga pira, sir, iton nakandidato dinhi ka mayor, vice mayor, ngan konsehal, ug iba pa nga mga posisyon hiton probinsya? Dinhi ha San Julian, may-ada kita upat nga kandidato pagka mayor, may-ada kita duha nga kandidato pagka vice mayor, ngan 28 nga nakandidato pagka Sangguniang Bayan. Kumusta, sir? Ini, yana na kita hiton campaign period. May-ada ba naton igin-didetail nga mga kapulisan ngadto hiton nagkakamay-ada hin meeting nga mga kandidato, labi na gud hiton tinatawag naton nga perimeter security para ma-maintain iton kamurayawan hiton ira meeting? Opo, may-ada namon mga pulis nga nagka-conduct kami mobile patrol tikadto hiton area kon diin hira nagmi-meeting, ano, para i-purpose gihapon ito para makita amon patrol car nga may pulis nga napakadto nga para gihapon magin peaceful iton ira ginka-conduct nga meeting. O, kada gab-i, may-ada namon kuan. Ngan may-ada namon covert, at akon mga intelligence officer. At the same time, may-ada kami, may-ada overt, may-ada kami naka-uniform, nagmo-mobile patrol, tikadto it kuan, iton, it meeting. Tapos may-ada liwat namon covert, amon, mga, akon mga intel officer, napakadto, ginkikita kuan, sitwasyon para ma-maintain iton kuan. Okay. So, inin, ano an gibuhat hini, sir, nga mga kandidato? Nakipagkoordinar ba iyo nga may kami meeting or ikaw mismo an kumadto pagpakiana hiton magdudumara hira nga mga meeting? Usually kami, napakiana kami hira kon may-ada nira mga, may-ada nira meeting kada gab-i para gihapon ma-aksyonan namon, marudingan, tapos, doon tamon akon intel officer, kuan, covered light ira naka-civilian, pero nagmo-monitor gihapon didto. Nin, sir, ini nga mga meeting, wara ba naton naobserbaran iton mga, or iton mga residente, naobserbaran nga may-ada mga daradara nga igindidiri, labi na gud inin mga loose firearms, labi iton mga nagpapanggap or kaupod-upod nga mga security personnel iton mga kandidato? So far, sir, waray pa kami na-report, ngan waray pa kami na-confiscate, or waray pa kami nadakop nga nagdadara-dara hin mga deadly weapon. Mga kuan, meeting. Or bisan dida, ano, may kan nagkakandak mga kami police stance desk, waray namon nakikita, or waray, waray namonitor. Namomonitor nga mga nagdadara-dara hin mga deadly weapon. Okay. Oh, inin, generally peaceful man gud, ano? Pananglit, sir, bangin man la inin may-ada makikit-an hin usa nga residente nga may-ada kaupod-upod hini nga mga politiko nga may-ada dara nga pusil or mga hinganiban nga gindidiri. Inin, ano iton pwede pagbuhaton hiton usa nga residente para maipadangat diretso ngan hiton aton kapulisan kay labi na gud iton iya seguridad, para ma-secured naton nga hiya naghatag hin impormasyon, iva-validate iton information nga magkamay-ada gud talaga diretso nga action. Oo, so, maaram man kita nga iton aton personnel, kulang kita hin personnel. So, inaaghat ko an mga aton mga civilian, makipag-cooperate, bumulig ha amon. Kon may-ada niyo nakikit-an or mahibabaroan nga mga individual o may mga illegal nga mga kuan, mga panghinganiban, pwede niyo i-report ngadi ha amon istasyon. Ngan, sisiguraduhon namon iton confidentiality. Diri namon iginggagawas iton pagkakilalnan. Pagkakilalnan iton magre-report ha amon. Para, sir, sa aton, okay, security. Oo. Ano iton aton hotline ngan Facebook account para kon sakali may-ada nira makita iton aton mga residente, makahatag dida hin impormasyon nganhi ha San Julian Police? Opo, may-ada, it amon hotline is 0998 421 8166. Again, utrohon ko, an amon hotline, 0998 421 8166. Pwede gihapon kamo mag-message sa amon Facebook page, San Julian Police. An amon, San Julian Police, it amon Facebook page. Oh. Or may-ada liwat kuan, may-ada gihapon kuan, ini nga Kaugo program it aton provincial director, hi Sir Police Colonel Ernesto Macasil. Ini nga iya Kaugo program, nga sinisiring nga kriminalidad atuhan ngan utdon, gobyerno, ugupan para han kamurayawan ngan kauswagan. May-ada na liwat hotline iton provincial office, pwede gihapon kamo mag-report. It ira hotline, 0965 349 7527. Opo. Asya ito na Kaugo hotline iton aton Eastern Samar Police Provincial Office. 24 oras na lang, sir, nga may-ada naka-duty permi. Opo, 24 oras permi iton open, matatawagan nga makokontak an mga number. Mga, ano pa, sir, iton iba pa nga mga preparasyon, labi na gud yana nga tiarabot nga pinilian nga ginbubuhat iton aton kapulisan iton San Julian? So far, yana nga tiarabot kuan, piniliay, asya iton gin-maintain namon iton maging peaceful iton San Julian. Siring ko man kanina, may-ada namon mga police assistance desk, tapos nagro-roving, nagmo-mobile patrol, tapos iton aton mga voting center, sigurado iton may-ada duty didto nga mga personnel during election. Okay, nangadto kita han mga voting center. Kumusta, sir? May-ada ba naton mga augmentation tikang hiton aton iba pa nga mga friendly forces, sugad hiton army, ngan iba pa nga ada gihapon hiton aton kapulisan para ngan dinhi nga mga lugar, hiton, labi na hiton mga barangay nga tay-aw, hiton tay-aw nga lugar hiton San Julian? Actually, may-ada kami 11 nga voting center. So, Naglalaom kami nga sana matagan gihapon kami augmentation kay siyempre, iton amon personnel, makakasiring ako, diri sakto. Kulang kami personnel para mag-provide hin security ini nga 11 boutique center. O, pero kuan, tatagan kami iton, ano, higher headquarters hin augment. Nag-request naman po kami. Okay. Ini nga 11 voting center, pipira ini iton pinakarayo nga may-ada posibilidad magkaproblema ha seguridad iton aton nga mga botante? So far, may-ada kita voting center nga medyo tay-aw nga lugar, iton sinisabi Barangay Bunakan, ngan hiton Barangay Putong. Kasi ito nga barangay medyo harayo hiya, kuan, iton poblasyon. Duduha nga voting center. Diri naman ini nagpapailarom hin may posibilidad nga ikontrolar hin mga armed groups? So far, sir, base namon kuan, may-ada namon mga monitoring. Peaceful man. O, peaceful, waray baga mga sign hin mga mahihimo nga magkakasamok iton nga mga voting center nga medyo harayo iton populasyon. So, waray ta dinhi naobserbaran nga, balik kita ngan iton mga security iton mga kandidato, waray ta naobserbaran dinhi nga mga private armed groups? So far, sir, waray man dinhi mga reported nga mga private armed group iton mga kandidato. Ini, sir, nga mga pag, kumusta man an preparasyon or mga ginbubuhat naton para hadton mga residente nga may-ada registered nga wara pa, unregistered firearms, an mga loose firearms? Kay may-ada ini posibilidad gamiton yana nga piniliay para pagkayar or pagtarod iton mga botante. Opo, before pa, medyo last month pa, ngatanan nga mga firearms holder namon ginbisita. So, gin-encourage namon nga i-renew an ira, may-ada mga iba nga, kuan, waray pa i-renew, i-renew nira an ira mga issued firearms. Pero bisan pa iton renew, may registro iton iyo mga pusil, ano, bawal na gihapon dadon naton ha mga, ha public. Except kon may-ada kamo certification coming from Comelec nga pwede niyo dadon ito niyo firearms sa outside residence. So, ha aton pa, no, ha kabug-osan, mamingaw nga mamingaw gud iton bungto iton San Julian. Waray mga private armed groups or mga responsible gun owner nagko-comply iton mga requirements siguro iton balaod. Sir, pakli kita nga diton common nga istorya. Waray pa man gud ini matatabo. Bangin man la, magkamay-ada hin mga tinatawag nga vote buying and vote selling iton nga bungto iton San Julian. Ha mga naglabay ba nga eleksyon, nagkamay-ada ba ini hin sugad nga kaso or yana pa la ini? So far, bag-o pa man la dinhi nga officer in charge. Pero waray pa ak nakabati hin report before nga may-ada dinhi incident hin mga vote buying. So, yana naman nga eleksyon, may-ada kami sinisiring nga vote buying complaint desk station. Okay. Opo. Kon hin-o man iton kuan, may mga report nga parte hin mga vote buying, pwede mag-report ha amon dinhi sa opisina para namon maaksyonan. So, 24 oras gihapon ini, sir, nga may-ada naka-detain didto ini nga vote buying complaint desk? Opo, 24 oras man kami abre iton amon istasyon. Anytime, pwede kamo kumadi pag may mga, ano, gusto niyo aksyonan namon pulis sa San Julian. Okay, mga kasugbong, inin ha pagpadayon ta aton pakigpakighimangraw kan Sir Morada. Iginklaro ni Sir Morada iton 11 nga voting center iton San Julian, in may-ada kita duduha nga barangay nga medyo tarotay-aw, pero sigurado naman iton seguridad hini nga lugar nga diri masasayang o mapapakyas tungod kay iton aton kapulisan in naka-ready mag-provide hin security iton aton nga mga voters. Ngan para naman iton mga kandidato nga nagbabalak hin panmalit hin mga botos, 24 oras gihapon na abre iton vote buying complaint desk hiton San Julian Municipal Police Station para ipadangat kon may-ada na tinatawag nga nagpaparalitay, wala, nagbabaligya hiton botos. Labi na yana nga tikarani na iton piniliay yana nga Mayo 12, tuig 2025. Inin, amo ini iton aton mga ginkaklaro, iton aton mga istasyon, no? Kon papaano iton mga residente makikipagsumpayan iton aton kapulisan. Kay diri la ini kaya hin usa o duduha la nga pulis, kundi burubligay ini hiton komunidad nga para mapuypoy ini nga mga illegal nga aktibidades dida hiton tiarabot nga piniliay. Sir, inin, kumusta man iton iba pa nga mga preparasyon hiton San Julian Municipal Police Station, labi na gud nga pira na la ini ka adlaw, sugad-sugad hin 10 na la ini ka adlaw, 20 na la ka adlaw, 20 ba or 18? Sugad hini. Di na maiha, no? Magkakamay-ada na kita hini nga piniliay. Ano iton iba pa nga mga preparasyon hiton aton kapulisan? Ngay-an, nag-conduct kami hin mga visitation. Ginbisita namon ngatanan nga mga kandidato para ma-determine naton kon may-ada ba mga threat hiton ira kuan, personal threat ba. So, so far, base namon kuan, pagbisita, pakighimangraw han mga tanan mga kandidato, waray man mga kuan, violent or waray mga sign nga kuan, may threat ha ira personal life. Mga gintatarhon. Inin, okay. Oo. Inin, ngani kita, sir, iton yana kay campaign period pa man gihapon. Waray pa ba naton nakarawat hin mga pagreklamo hiunong iton kanan intellectual property rights hin usa nga artist, labi na an ginagamit hini nga mga politiko? So far, sir, 24 oras man kami, o, sir, iba pa man. Sa namon, kuan, sino, waray pa man na, may nakarawat nga mga report. Parte hiton nga mga, kuan, intellectual property rights. Makikita man gud naton nga iton mga kandidato nagamit hin mga jingle, iton mga kuan, artist. So, parang makikita, mababatian man naton, pero so far, waray pa man may nag-report nga station. Okay. So, mga kasugbong, ha pagpadayon han aton programa nga Community in Action, Kasugbong ko an Pulisya. Ini iyo Bong Moscosa, ini nakahampang naton yana, hi Sir Police Captain Rodolfo B. Morada Jr., iton Acting Chief of Police hiton San Julian Municipal Police Station. Antes naton tapuson aton programa, inin, aruan naton anay hin mensahe hi Sir Morada para hiton mga taga San Julian nga makipag-usa, makipagsumpayan, makipagbulig hiton San Julian Municipal Police Station. So, dako na akong pagpasalamat han pagbisita nganhi ha amon opisina ni Kuya Bong Moscosa para han aton programa Kasugbong han Estehanon. An kapulisan han San Julian in sinisigurado nga magiging peaceful iton aton piniliay, an national local election 2025. So, mahihimot namon kon magiging cooperative, magiging cooperar iton mga aton mga mulupyo, especially mga taga San Julian, nga bumulig ha amon. Ay, iton ma-maintain naton peace and order, ngan kon may-ada mga report nga mga violent incident nga kailangan action an PNP, ano. So, inaaghat ko kamo nga mag-report dinhi ha personal ha amon opisina, or di ngani, pwede gihapon kamo mag-contact hiton amon hotline. An amon hotline is 0998-421-8166. Again, 0998-421-8166. Iton amon hotline number nga pwede niyo tawagan kon may-ada kamo mga report parte nga dida ha amon police. Ngan pwede gihapon kamo mag-message sa amon Facebook, San Julian Police. San Julian Police iton amon Facebook page. Pwede gihapon kamo didto mag-message sa amon. Sinigurado la namon nga iton iyo identity in magiging sekreto, kumbaga confidential iton mga igre-report ha amon opisina. Nga sana padayon nga maging peaceful, ano, iton aton ini nga tiarabot naton nga national and local election. Sana padayon la nga iton aton mga kandidato magin kalmado la kita, no? Para ngan kon hin-o man magdaog, may the best man win na la kita. Ganon talaga eleksyon, eh. Importante iton relasyon hiton tawo. Ngan importante iton kamurayawan, ano. Amo man aton hangad iton aton ngatanan, magin mamingaw, magin peaceful aton lugar. So, yun, burublig la kita. Once again, utrohon ko, maupay nga aga ha aton ngatanan. Kasugbong, ha pagpadayon hit aton programa nga Kasugbong ko an Pulisya, Community in Action. Ini hi Kuya Bong Moscosa para hiton aton padayon nga programa nga pakigpagsumpay hiton aton mga istasyon dinhi ha Samar. Labi na hiton aton mga municipal police station. Para hibaroan naton iton political situation, peace and order situation, ug sugad man iton ano pa gud iton angay igdako hiton usa nga bungto. Nabisita naton yana an bungto han San Julian nga naging kahampang naton hi Sir Police Captain Rodolfo B. Morada Jr., iton Acting Chief of Police hiton San Julian Municipal Police Station. Ini hi Kuya Bong Moscosa, nagsisiring, ayaw niyo kalimti pag-subscribe, follow ngan like hiton aton official Facebook ngan YouTube channel Kasugbong han Estehanon. Para naman hiton aton 24 oras nga balitaan, musika, entertainment, public service announcement. Ig-Google search la hiton aton website han aton online radio, https://969fmcanapid.com. Ini hi Kuya Bong Moscosa, nagsisiring ha iyo, maupay nga adlaw ha aton ngatanan.